peue na teupeue? Lhèe boh. Supaya Aceh menjadi Islam fundamentalis, Islam radikalis, dan Islam Taliban. Nyan si Wahid haram jadah nyan. Dibeudôh ceurapée, ceurapée nyang ipeulara lé Jawa nyan, idukung. Sampai uroe nyoe kan. Nyan ubat kurab nyang keudua, ubat kurab nyang keulhèe nyang keu MoU. Tapi hana puléh lam ubat kurab uroe nyoe ka jeuet keu purée. Dari kurab meurubah jeuet keu purée, purée stadium peuet. Hai karab, pokok jih ka meusaboh badan ka purée. Nyang teurimong sipa-i uroe nyoe. Meudawa tapi keudroe-droe nyoe. Meudawa jih ka, meudawa nyoe, meudawa jih. Sabab purée ka, dari kurab ka jeuet keu purée. Meunan ilée, 11,5 triliun, ka ikoh 30%. Tinggai lapan koma sekian kan. Pakon sampai karu JKA nyan? Karena hana sép péng. Dak meudeh meunyoe carông, tarông jaroe gaki sipa-i peuduek i Aceh. Bèk ibi porkir nyan. Porkir nyan kan péng aspirasi DPR, uroe nyoe ka ikheun porkir. Porkir arti jih pokok pikiran dari DPR. Sedangkan DPR gaji ka na, rumoh ka na ibi, moto ibi, neupeue ka ibi. Keupeue lom péng porkir nyan? Hôi meumè, nyang mè proyek nyan. Maka lôn peugah munafék meunoe kan? Munafék nyan jih han sép-sép jih. Ha. Sedangkan porkir nyan, baru jih trok 10 miliar nyan sidroe-droe. Uroe nyoe tinggai peuet. Pakon hana bak sép péng, 4 kali 81, 324 miliar. Sedangkan péng JKA total jih, jameun phon Irwandi nyan 1,2 triliun. 1.250 miliar. 1,2 triliun. Akhé jih itreun-itreun jeuet 850. Berakhir 2025, total JKA nyan dibiayai oleh pemerintah Aceh, ikheun subsidi dari péng otsus nyan. 850 triliun. 850 miliar, sorry. Uroe nyoe tinggai 100. 750 han sép péng kan? Pakiban cara bagi hana teupeue. Peue pasai jak jok keu DPR? Pakon hai peuduek keunan? DPR ada urusan jih ngon politik jih. Jih kan lembaga legislatif, urusan jih ngon proyek. Nah, saboh. Kedua, péng taktis gubernur padum? Ngon wakil gubernur. Óh lheueh nyan dinas, perjalanan dinas padum? Pakon hai koh ideh keupeue jak cok? Óh lheueh nyan otsus pih hana berkurang, ipeugah ibi 1%. Beutôi Indonesia ka bangkrut. Beurokon 2,5% péng otsus. 2,5% dari 3.850 triliun padum? Ci kali that. Rab 6,7 kan, pakon ka ijok 1%? Karena Indonesia ka bangkrut. Keempat. Jadi peue taharap lom uroe nyoe? Jadi nyan neutanyong bunoe 30% nyan pat péng nyan? Sabab péng nyan harôh itamong dalam DIPA kan? Daftar iuran proyek anggaran atau APBN. Óh lheueh nyan, pendapatan negara bukan pajak di Aceh termasuk parkir, termasuk ureueng dibloe visa itamong u Aceh dum melalui imigrasi dan seterusnya, duana dan seterusnya. Pakon hana itamong dalam kas daerah, pakon itamong dalam kas pemerintah pusat? Contoh, perusahaan asing nyang cukup le di Aceh nyan termasuk Scopindo, 250 ribèe hektar. Ha? Di Nagan ini. Dari jameun Belanda ka na awai. Pakon hana itamong u Aceh? Pakon u Jakarta itamong? Maka gubernur, mulai gubernur sampai bupati di Aceh nyan, nyan tukang parkir nyan kheun lôn. Kon ureueng ateueh Aceh jih. Muproyek pih hana nyan meunyoe na ibi nyan. Mè proyek keudroe. Dari peukheun, dari DIPA atau APBD nyan, 70% ka keu gaji pegawai, gaji polisi, gaji tentara. 30% dipeuhabéh lé kepala dinas. Mè proyek. Ureueng Aceh hana urusan ngon Indonesia. Na urusan ureueng Aceh, geubloe tangen payah bayeue pajak, geujieb kupi bayeue PPh, PPN. Neuteupeue PPh, PPN kan? Pajak penambahan nilai dan hasil. Oke. Ureueng Aceh rugoe tujoh goe rugoe. Online rugoe lom geubayeue jikeuet, online geubayeue pajak. Online dari negara pernah terima? Hana. Sedangkan péng nyang ijok nyang bunoe meutriliun nyan, ka ipeuhabéh lé pegawai tu dalam minyak jih. Cibantah that lôn peugah. Kan pakai data tapeugah haba. Jadi, nyang dijok keu pegawai sampai perjalanan dinas nyan padum? Pakon hana jeulaih ipeutepat lé peureute-peureute pemerintah di Aceh nyan? Padum? SPJ jih. Gaji pokok gubernur padum, gaji tunjangan jih padum? Keu rumoh jih padum? Biaya makan jih mantong 68 triliun, 68 miliar. 68 tabagi 12 padum? Rab 6 miliar kan? 5,7 kan? 5,7 miliar dalam sibuleuen, tho peuhabéh bu? Khoi mé péng untuk biaya rumoh tangga gubernur. Tho yue peuduek inan. Oleh peugalon wali nanggroe. Ha? Ipeugah 14, padahai leubeh 34 miliar. Kai bagi-bagi péng nan tu. Jadi nyang rakyat Aceh peue? Na rakyat Aceh tinggai di Aceh, bayeue pajak, bloe Honda bayeue STNK, bayeue pajak, bayeue minyeuk, bloe minyeuk bayeue pajak, mandum bayeue pajak, bloe token bayeue pajak, nyoe token 100 ribèe nyang neupeutamong 97 ribèe, 3 ribèe kai takai nan. Neubloe pulsa lagèe nyan cit. Neutelepon, neubloe voicemail kai koh. Ha, hana nanggroe lagèe nanggroe Indonesia nyoe. Ha? Di luwa nanggroe hana ata nyan. Hana token pih. Neuduek Malaya, 2 thôn hana bayeue listrik, hana ikoh lom. Sabab negara menjamin kesejahteraan warga negara. Itu kan negara berbisnis kepada rakyatnya itu. Maka kaya-kaya awak-awak nyang duek bak penjabat nyan kan, karena dibisnis awak nyan. Proyek keudroe, gaji keudroe, neupeue keudroe. Ha? Na soe peugah nyan? Na gak peugah lé teungku-teungku Pancasila nyang na tateupeue peugah nyan? Hana. Nyang penting ijok dayah, ijok nyoe, ijok jih kaseb. Kocok-kocok boh nan. Teubiet aneuk. Baru tu watèe takheun bacut ka beungèh. Pakon beungèh, ka tapeugah aib jih kira. Bèk peugah-peugah. Hah, nyan jih geupuluh aneuk-aneuk dayah nan tu. Watèe tagoe, geukheun keu ureueng. Nyang kheun-kheun nyan, nyan madé in tipa iya, nyang beungèh keu geutanyoe peujuang. Kita peutupat that. Watèe ikoh takue lé sipa-i, hana soe kheun sipa-i. Watèe ipoh lé sipa-i. Nyang geutanyoe tapeuingat nyoe, ikheun geutanyoe. Bèk seutôt. Mula ikheun. Karena bak TikTok ipeugah. Hah? Tapi bèk lôn kheun ureueng lah. Presiden provinsi ngon presiden juga leuho. Aku lupa iduek nyoe tateumé tapoh nyoe jih lé peue lé kai peugah. Lé peue karang-karang keudroe. Ipeugah fitnah nyoe peue. Jadi fitnah nyan leubeh keujam daripada pembunuhan. Maka pakon ureueng Aceh kurban fitnah tapi kurban munafék, kurban fasik dum ureueng. Ilôn ka geubi watèe lé Teungku Lumpang cukup le ka kutakat laju. Kiban cara ilôn meunyoe lôn peugah bah hana habéh-habéh. Jeuet meunan lé meuhan, meunyoe na su-eu lôn jaweueb. Jeuet meunan Teungku Pang lé beuh. Sabab ilôn meunyoe ka lôn peugah lagèe icah ilôn, sabab ureueng Aceh nyan ka ipeugah ka lagèe kelinci percobaan. Leumo-leumo ipeulara lé Jawa tu. Peugah aju Teungku Agam babi. Ha, peue mangat deungoe beupah. Meunyoe lôn peugah apa? Jadi pawai jih uroe nyoe, APBA ikheun, APBA, apa, APB, ikheun anggaran pendapatan belanja APBA Aceh atau APBD Aceh nyan, nyan hana rhot keu ureueng Aceh. Mandum keu lamiet jih. Maka lôn peugah, lhèe boh ubat kurab nyang ipeuubat lé sipa-i, ubat kurab phon daerah istimewa di jameun Soekarno, lheueh pertemuan peukheun perjanjian Lamteh, keu na ibi daerah istimewa Aceh nyan. Lheueh geumeulawan apa beureueh. Apa mantong kheun nyan. Aneuk na Teungku Icrapé nyan. Apoh ulèe balang, ipoh ureueng dum. Di apa beureueh nyan, lheueh geumeulih-meulih, lheueh nyan ka geulawan. Terjadilah perang. Hai, peutreun lah lé awak Pantai Raja nyan, si Hasan Salah. Kon Hasan Saleh, Hasan Salah, sabab di Aceh uroe nyoe na si Saleh ngon si Salah. Nyoe tabu, nyoe neudeungoe beugöt nyoe, nyoe ka itimoh kalimat baru. Na keulompok Salah ngon si Saleh. Meunyoe peujuang Aceh Merdeka nyan Saleh. Meunyoe awak seutôt sipa-i nyan Salah. Meunurot geutanyoe kan? Meunurot kan lagèe nyan cit keu geutanyoe. Hana peue-peue. Jadi keulompok apa beureueh ngon apa Saleh, ngon apa Salah. Deumaun camaun gaharu dum peuti. Peuti-peuti di ITI awai lah. Ha? Karena meuteumé keubun teh, ipai Jawa Barat ibi, imenyerahlah awaknyan. Oke, ibilah daerah istimewa nyan, ubat kurab keu awaknyan, kon keu bansa Aceh. Oleh watèe iduek si Wahid ngon si Megawati, na undang-undang ikheun, Undang-Undang Nomor 11 thôn 2000, Undang-Undang Nomor 11 thôn 2001. Ikheun Otsus. Teugohlom lahé ubat kurab nyang keulhèe nyang MoU Helsinki bak tanggal 15 Agustus 2005. Jadi ubat kurab nyang keudua, di dalam jih na provinsi Islam, ikheun hukum positif. Kiban cara ie laôt nyang ka masin, peumasin lé Jawa budok nyan. Geutanyoe cit ka Islam, peue pasai jak Islam geutanyoe? Dibeudôh ceurapai-ceurapai nyang meulih-meulih nyang keureuja bak Jawa nyan jiteurimong. Kan nyan penghinaan Islam kan? Sabab nyang peucadat Jawa nyan baroe jih meu-ék hana dira, na indatu geutanyoe. Ibeudôh jih jak Islam geutanyoe, man pat peuduek utak lamiet-lamiet nyan. Ha? Ilôn meudaji ék dan dibantah ata lôn peugah. Jadi Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2001, Provinsi Islam nyan, di dalam hukum positif sipa-i nyan, Aceh menjadi provinsi Islam. Tujuan jih lhée, supaya Aceh nyan dan peujuang Aceh luwa nanggroe nyan terisolir ikheun. Karena dunia internasional yang dikuasai oleh Yahudi dan komunis, kon Islam sabab nyang kuasai dunia, supaya jak beungéh keu Aceh nyan. Supaya Aceh nyan dipeugét lah propaganda, dikoh ureuëng hana sôk jilbab, dikoh luweue aneuk inong nyang sôk luweue-luweue keutat. Dipeudeuh ramé keudeh luwa internasional, lôn kalon. Tujuan jih supaya Aceh nyan lhée boh, terisolir dari perjuangan geutanyoe. Padahai wali hantom geupeugah ata nyan, dan geutanyoe tetap taberjuang ateueh nan negara Aceh. Ha? Peue nan teupeue? Lhée boh. Supaya Aceh menjadi Islam fundamentalis, Islam radikalis, dan Islam Taliban. Nyan si Wahid haram jadah nyan. Dibeudôh ceurapai nyang ipeulara lé Jawa nyan, idukung. Sampai ureuëng nyoe kan. Nyan ubak kurab nyang keudua, ubak kurab nyang keulhée nyang keu MoU. Tapi hana puléh lam ubak kurab ureuëng nyoe ka jeuet keu purée. Dari kurab meurubah jeuet keu purée, purée stadium peuet. Hai karab, pokok jih ka meusaboh badan ka meupurée. Nyang teurimong sipa-i ureuëng nyoe. Meudawa tapi keudroe-droe nyoe. Meudawa jih ka, meudawa nyoe, meudawa jih. Sabab purée ka, dari kurab ka jeuet keu purée. Meunan ilée, mudah-mudahan bansa Aceh nyang ka meupurée silakan dipeuubat lé sipa-i. Bansa Aceh peujuang gohlom pernah meupurée dan meukurab. Tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman. Semoga purée nyan beutamah lé abah.